Ukia asogo sonja ETV ya uwanje tiaga Tembe Television Network. Wetera Zuku Satellite Channel number 033. Egoki nimirulu au ya Tembe Television Network. Ayene amati yao. Kuli mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka ye Christmas amonogo chingira kumwako muya. Iliwego kinimirulu yetu au. Inyoranga nigo okonyora. A channel ya Tembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 ya Tembe Television Network. Ekeunga Kiama Mogusi. Eduka yo womo ya Uhuru Superstores Limited Nero eduka cholide ilikuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biliya bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au nabondo mabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora wikirano tutari rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumeka chimashini chinkongo asukumureka amarwire au nago kwa ubugwenia wetera asi amaryogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwe nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo ba services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero technology yo kuligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twaro mo chanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko au na inde ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusi ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayanara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ende ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383. HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asa mabati ali aye chigage emerungebire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Superstores yegotoka se nyumba ya complex imeyumucho yigo busongo eyueranye neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Usana nende mwancho murigire nekira bono twasoire asense mo ya gatatu kigima yo morobirega obwetwani nande buna konyora na kumanyire abageni baitu baikiraiga ase studio na basaye nekira tukukwanira libaga ali abasaye ase amagendero hanne mono egati igeko yechi constituency ichaito iko mwancho murigereria nore no busibore bogosange kerengere kyao nabo igo gutuma kubore kwao wetira ase namba yaito ya studio nabo yetinse mo cha Facebook YouTube ase tore masemo ose live wakire good morning aike kirkine mbraya batura kurusko Ama tobara panga kama kuli kireke tuburite amakoli memokorwa akusana amakoli waita amakoli kutimbuka iga bakuikipara okonyanga limi ndo ake nae kwa vikesu tuwe talikoli Ari sugere nderi kori kawaida tunaba gusi. That is how we are living. Trende barai baitumanda to improve the situation. Embi mono sana karibu ase studio nende nyare ekirango chaka nae Polycarp kiro kino mondora vera bulinga ki wancho muri na bare bulinga abasaya banga kibaika ase studio ane ninki bagane tego sanga ose mbunge kibako kaibako kusi semo kieche nyara ko introduce kiro okobatega emero mokyo kora nande koro ase ensemo kieche
nche samalieta nguru ku Polycarp gichana seitoere marani Kitutu Church North constituency ya Somurayo ito mheshimiwa Jafet Mukanya kundi akogamba nche na bole tichikura no mwana siasande ase ekipindi gya 2022 nche sanete batrende I'm working with the current MP ito kolega sinera Mimi sana kwa bole tichikura aika akura kana moke lakini kiriko kieke usike kwa alikolige OMC wa Marani ward mbia mana sana naende karibu ntuchikonyara gusanga igoro yale gose birengere byabo na muno nayo umusae ekero togende tukurigiriria amagendero na ensanako. Asante. Ditanga ni Matilda Tilangira ni bia mono sana so kuchika gochaga. Karibu sana. Asamalita nkuruku Eric Bosire. Abandi bakundu kensanako aliye binyore sinkuru na dina injengunya kuliera amakodi. Engo kolega sesi office mujumbe Anthony Kibagendi Kitutu Church South constituency office. Munu mu assistant communication director. Yeah. Mbia mono sana ensanako kiro kende litiriga. Ensanako neli yake. Ensanako ina abantu bangete abagisangi bane. Siasa yo konyora tisa chinde ono munatura semitandao gaiga ngonya kurumana tole kwa ruteri no yo ruteri rende keramo kuligia mangana yechikulechi na mangana andi so yaikera bakanta ata yo nensana kenjara kali go chingirira nensana ke kuruma bukomo so no lia gwire tawo mbia mana sana na inde kare yes matukama ya gaiga mheshimiwa Kibageti na bwate timu ya iguru kuma siafu movement so igobono ninje sana kenene yeah. Se timu eri yaringe gusuka kigema. Se timu eri yari kumugwatesia at the same time abasaimba roro abake bari kumugwatesia tauniga abandi kuruwe binyuro so bari kweruka nga self movement bakono baroro so rigo ninje sana kenene itangaine mutu. Mbia mono sana nekiro tuguchaka nae na mono kiro tukumurikira kose ase ribagari abo una ense mweri yokurigiria amangana communications ase constituency ya Kitutu Church South abasae mbabwate eribaga ase constituency ya gose kwene kya magendero abasae mbabwate ribaga line sana ase constituency ya Kitutu Church South ase ngichuna no mujumbu ito no musae ndete ntebenga kati abajumbe bali baire abasae ribaga line sana ryo kokoliga asi no mheshimiwa Anthony Kibagendi and that's why service yae 90% nabasai ni into constituency countrywide tubate the youngest NGCDF chairman kwa Alfonso Songo nero mujumba etelibaga muna omo chairman CDF at the same time as office to korano ni cheno musai oyore tukobwatira na nere ukuru Kevin Ogeta taraika no miaka 30 oyore communication director na no musai a constituency manager ito is a youthful man mheshimiwa Dennis na ndani baro rabange tubwate coordinators kuruise binyoro galia bako represent umugambi so mbabwata pasai mbabwate libagali nene sana ase constituency ito kumubwate si umujumbe yeah mbe mona sana nekiro kurikiria ane mona sense mo ya communications nchiraki afasai banya rekone kia na communication ya konyire koene kia magendero gento kende gyonsi oyo muntu Matilda wika communicate ko chia sabantu nabura akore ebintu ebingira kinenye to kunyara ko communicate ko chia sabantu obate bina kibintu bite bya koluru sibwente kokorwa abeko bega asenko and that's why to what department kunia communication aba saibono iga ebadi digital abange babo so we try as much as we can collaborate on board to communicate to them but obviously bamanye bintu bibagwente kokora bara konyeke kurwa sumu jumbe so in one way or the other tuatemire kubangusa anye sana as a department ya communication nandi tubwate abasaibanda bake babo tokonya ebinyo nsali bakoletera umugambi amangana abandi bako koba mangana bakayene kingumungino kale kenyora sale wenchenta iki lakini musaina ro karoro ukikira umuntu yamotebi rero umujumbe na China nige tutukuruka hasa avocado uchocho gende guse uchocho ikange katika birega nchichiche uchomonyore mbia mono sana na tukwirana ase Polycarp oigichana ayekurase bunge ya Kitutu Church North nchira kiroche afasa mbagwateri bagarine naro mbia mono Madam Matilda singe enjoy boli elio about youth involvement
ne topic ere wide but now tokoye narrow down go chase constituency for example as Enkuru Kitutu Chacha North we have a youthful MP actually was elected 33 years I'm also a youth na nomanyete ubosane gento geko genda bunelio kiguchiari ya chikiaera so we are very happy to be youths na kero kurigere like some like now UN supports the youth and UN believe thing abasai no bogwate manpower ase ko improve society aso go change amangana health aso ko ugo chichamo banyale bago kora ebintu biri biko baletamo na ndibiko nyara ko bakini bana abasai kerongo cha somo empito ya yete kero tu aso to bisi tu ali kiruna basai na temete ko lika basai sana paka the elderly paka ngao complain mwale ko bagwa hapa so abatenga na basai boka barobisi material tineli ntu basai na babanta banene bakinire abo bato iboire tuachire na basai so ase constituency ito osamba wateli baga kena kigente getanga ntate bote because kero kurigeria se constituency nenjero muhunga ibangete ngogenda rero urari orete binte binge echange yaro kana se constituency unabono we have about 64.5 kilometers chila egenderete korosio kero mu Chinese achete eto mutebetinga in as much as ara twara abantu bari be company ya okorana barabu he has to give abasai baitolibaga ase pare korosio yela abasai na ba omubaro olenga ki okora amagendero na yone mona se pare yokora ase para bono kwerende korosi kuboniga tuchakira nyakoe ugende ititi ogende marani ogende sombogo mpaka Kigogi neji para chinde chinyinge chiko comprise the 64 kilometers abasai na bange sana ndoko nyara kubara na ndi muna togo suka tutayibona muna tuachete nyakoe abasai mbale tubegeta bageninga bono tuikire sobo ya tubeka abasai basukie gendeke in as much as ipare yetabege gokorwa emyaka yonsi because yeisire koera neba egendukire short lived abokunyora basoire babekirwe payroll abande babekirwa ase umubango sha bali batwanye batabwati support ya health wanyoranga they have been put in that program yes mbia mono kigima na kero tukurigire asense mo ya amangana research omoncho murigire na para soko bolinga ari nkige kogera a constituency ratware umusayo kora research there are so many things that happen even the bigger bigo happen mbita geto muntu bwato bumanyi research na beko ba scientific but at the same time we can do it literally because kana ngende constituency na gamba na abantu ba minto be constituency na babori amagani yao like now there are areas estimated completely within our constituency when I soete I did my research I went around the constituency nkanyara ingo manya kirase assessment wena te kubeko abu ase tu akolire like now 70% tu akolire survey and the survey kero ya akolirwe it means those areas chavere captured ngobeke ruchire budget ichinda actually chavekirwa across the constituency asa nyinge sana tu abekire estimate honestly yekere kubekwa kero tu kwa about youth involvement na barabungo wabali involved na bane chigasi chichokoboko kwanyoranga abasayaba bairu chigasi chinone choko kurule meteria bangusa chiwaya so that at the end of the day they get something to take at home so we involve them kwanyoranga we keep them busy again tukende ya kabere we have ndubwate ekwerende ndubwate college yeriragia a technical college whereby ekero tuachagete chigasi echi abana bali bagosoma gari be constituency yaito bagokora electrical engineering na butoko enda tuareta ekero chi process kero batoko agache line estima abana bana bako ba involved bate baretwa bakora voluntarily but at the same time umujumbe ngo gendara an extra mile or over a token out of what they are doing and they are mnanege ntubacha okora mna practicals yes mbiya mono sana na samangana research kero kende naye gwiko kugenda bake ground usono bwate team egokora se abisiri yao we have a team like now my brother tell I like the kind of leaders we have like now our MP igachoreta basai the constituency manager no musai William Ondicho kurwali Kigogi musao mokega lakini ole very aggressive okolega asiengi
n'abasae bande abange ntubwate chairman ya CDF Simon Mbaka nere no tole nere to colleagues bono we normally go as a team or sometimes ekero muchumba arule directive nga Polycarp go to some place and get to know what is going on abongo genda naligereri n'amanyanki kegenderete na kyabantu baito bamenyete usemba bwate para anyemba bwati natebye umweshimiwa kwanyora umweshimiwa he has gone an extra mile on your special budget like now chiba senchi para nchire bono mnechi cyaba MCA cyasinyire kwanyora nga omujumbo ikire go chibekera chibese cyakoro kero chigokoru chipale chigokorwa we normally ensure that our youths are there kero tokora bush clearing ase pare korosigu youths na butoko tebinga bono totielie mioro tosoe pare kwanyora nga bamura babere engaged naba nyaruka bakolega asiye so that kwanyora nga no muntu bwate kerengererie kebe mate nowadays bantu nabono abasae kero montara ido bire binge mpaka onye ta kunyara go share usabe engaged somewhere okonyora na a solution nangoli so sometimes we try to bareta ange to abakwanira so that kuchibosio bono kwanyora ngamba gwate matumaini nga the government is involving us or the people in leadership yes where do you think omorayo no kosomoske Japhet Nyakundi na lete kulikiriria nga abasaina baranyara gukora biya ase amangana bunayega research mangana buno yo ayobwerere obwererani ase a constituency iyaye asali story ile onchenda chakira somo bungo ito you know we respect the elderly abana bwa Bible baito but at the same time in the last regime we had an old man omogaga tusigete sana kolete gasingi ya Jimmy Nurwangwenyi he worked for 24 years omwako yo mantengo ikari mune myaka kunekogenda maito ko tuwa tebange sango ono ka miaka ya chire taikoba swift like now MP he wakes up I have learned from him is a young man who wakes up about the program you kuminyoka from every office to another ogenda direct ogenda wapi ogenda chobisi church para or make sure that there is something that is going on at the constituency level munako bitomagocha we as young men also we are very swift tokuminyoka bwango twakarakarie bintu yani mpaka byakoreka nasi within that stipulated time engakieri wende ibigwente gokorwa kwanyora ibinde byakorereki byakorekanire so that when we promise people buna bone pare yetu abadebeti karuta chitu we give them like 4 months right now we have done about 30 kilometers chiari lami ya bekiro very practical yes practical so that means abasaya babekira abasaya mbaro konyora bamanyeta amangana kwerende plumbing amangana masonry ekero bachira ali bagochunchu babe kwali mnabono kwende stone pitching para kerego korwa they are there they are available bale bakoros culverts bachi connect you find that all these people are there and they are the youths so egendo nchenda sabe abayiboli baitu tigabatubwatisi so that obwatisi abasaya nane chipale chichibwate bitongo ria abayiboli baitu baro bakwenda koni chinyeni echiro mnabono gochanya kwa pale liko nya yasumbira abantu sana pale yale it had been installed for like 7 years bono mugambia kaenda kanyerekera chibesa keiga bakabwaterana no mo sikeke bagende they consulted omugambie okitutu chacho no yakabeke pale gasokanya kwa ikagenda bono ngo gendere gesieka seitu ekogenda gesieka gende nande bakoruri carpeting egende mpaka nyakongo ekorunya kongo egende mpaka metembe mbia mono sana nekero tukirana ase Eric use ensana konali abana rire ekero tukurigire enki kero kendo kagira tengo moshimi wa kibagende no nyenere aligirete akarwanga abasae mbabisa wonkonya abasae abange ase abisi barabasa gokonya bunge ya Kitutu Church South Litangani abasae they are very aggressive and they want to the majority as a society talinga bagake barababe but abagaka mbate role ya kuba play advisory role which is umujumbe so abasaba kiagera bono nabwa bange mbabwa titigasi uise ko batika banye ko bera gabuga nabwo cha konyoranga mangana asalikiri nothing in very aggressive and inkweli bali mujumba karwa these are the people ora to make agenda area yabwate yamagendero rasi Kitutu Church South anyari kunye push yegende bwango na bwa kunyara kutumeka that's why nako tebinga ntubwate coordinators abo abange babo barapasa at least from every village ntubwate representative rumusai kucheso mujumba of course mbaro habande
emiaka yaba yachire kidogo lakini talinga ebaraba gotumono but these are the people bono abasaba these are the people a community one gwete kubwata enyali kuba push even in our chigasi nyingi chitogoko chigokoleka na se constituency kwagacha chiskuru fencing into bwate amangani chipara abantu bako ba involved n'abasaye mujumba gateba for example ocho kusidara jambili nja fencing kwa to fencing chiskuru chitu chonspi ube kuchi chain link afuma usme kulikayaba umuntu re contractor gagotebigwa abantu bagocha gukora igasiga wikababe n'abantu ba local and wikababe n'abasaye because abasaba bono abutogotumika go push our agenda bakwenyorera igone community akoliki yakinire umusaye ebintu mbire abantu abagori baitu maybe batanyare kokora batumusaye nabako yes abase amangana yamagendero gose chigasi chiri chikokoreka se inse yoborae ebo mojumbe engati ya development kichikogania abasaye mono ero kurigereria chinde chonsi chinde chonsi chikaneti abasaye of course dalinga bakaka chibakaneti but chinyinge cyamuna bono totabe fencing yeyu ntuwate chipolse chikuruzugurwe chigarigoro ono muntu nabona ari tomu ngakasi gosomba kumuse chain link area igere heavy duty sometimes nabo mu ndemi yakaya chire nabarasinyu konyemusa so nabo konyoranga bono ekotobera raisi abasaba barakuba ikera kokori gasiga school yaga chiru niganeti painting n'abasaye bagocha tubata abasaye bakora igasi ya painting so generally chigas chinde chionsi abasaye ngokora bali alafu umuntu okwegwe contract chigas nchiro konyora chiganeti maybe a professional not unless muntu yuta gutuka from the area onyedera jambiri yabu into nkokoreka na kyale ngoro batetu muntu somerete yentekyo gakubura pi from the community there na maybe urando chikuliki kurisiko but generally ndaboko nyange chigas ndichonzi kura abanyora tori twabaikera once pina chigas chonse abasaye baitundo chingango kora bali go choranga ngasigete na rongo kora ngasigete tindi gokora mbuya mono sana nekero tukurigo se criteria kimoko rigi moko tumeka ane mono kubika bali bari asi jobs into bwate bali bari asi jobs na ne bali ba gukora imirimo ase ground ono abaiga bari asi jobs injera ki nonye umoshimi gose cyane arate kubwati wekero bakubikwese birobo abo baro bisimu jumbe yes criteria ngeringo maete ense yiga na munoriga ugura chakira nyumba bali bakubwati city abasayi bali bakubwati city bali gutana aya makolime na bukura chakira kwanza urababika however mbaro robande tu atigaliti bali balinge from the previous administration umweshimwa Richard Onyonka utubwate bali na barabwe so generally ditangani you consider the people who work with you this time na boko first priority so kwaligere linga ebintu ebigane iri ne constituency manager nabwate ebintu bigane iri koba aseke rugekyo orete ebintu ebyo wewe gasi you CDF the same nero ni bwate criteria kyabo bakora interest serikali gukora egere banyamba manya kwegwa mabagayo so ebintu ebyo sibya bete considered bakamanya kwegu however muna nagotebi ukora aligere lyo muntu kwanza gwatari tene kyagira bono no imuke wo muntu mwapinganete no mweshimwa Jafet ayimuke umuntu oligo pinga Jafet Jimmy olenge ko pinga kabisa oyimuke na roko beka sigeti generally igo bari barenge opposition igo bari kwa gumerbeye no tadi opposition igere kabere gose kwale konyora ngambari nke ko campaign eri gosaba sa abaiga metaba sa echinga kicha campaigns konyora ore ebe bagete kegema era isa goto yes my sister kere siasa ya edide bali ba gukonyete na bali bata gukonyete onsi bono na abaho what I mean there are people tanyale kumusobeke certain positions because na gukonyara pa go sabotage yeah so that's why ibagalinde lyonsipi omuntu trusting at this person na ba go push my agenda ekina kiyoko consider because to basa kobe ko muntu utanyale go push your agenda ago sabotage katikabira egasike go sareka bana inchi nsali mbali gocha kola umuntu yokwa begete iba gocha koteba kipagende tali gukora gasi so gobe tumube ko muntu ogocha ko push your agenda no mujumbe kerabe ketabanta abachigasi generally 20p there is a reason why mweshimwa ambegete gasi ya communication na bwate reason why ambegete oro na rochenga this person kurumega inja twa kodire gasi
nabago push my agenda nabago nkonya kuikira abangi na insigari nabago nkonya koleta amangana kurunsari egeranya ari kuongikira na se office yawe ya communication ko se office iri mubwate ya communication ekero kurigereria mero birikeo mocho mwatwara ko konya anonye nabasaye bono kero to kurigereria abasaye bonsi bali bali ase constituency ya Kitutu Chache South generally gasi tuno ko communicate muna bono tubwate gento konyage muna bono uwezo fund chibese ichu chiro roni chiaba sai generally ngo apply bali chibese ichu banyora but sometimes onye mo kunyara ko communicate kuchia sabantu oise kubori Kitutu Chache South ma tukabere mega gaiga chibese ichi chikuru muna bono uwezo fund these are things some of us tutaroche not because tutare ngoro but there was no proper communication abantu bamanyenga inkintu kikiganirie nandi procedure nereri nyakoleta chibese we intumuno bisi ya communication etogocha twa ntubwate of course committee nero ya ekineta mangana chibese no bisi umugambi nerimi etogocha to organize twarangiri these people twakore public participation twarangiri abasabaiga tobatebi egentunkira but konyori egentike you need to do ABCD so generally that is our work no mugambi maybe ekera akolire bintu bya yako kore ground we have to communicate to people tubatebi we have done this e basa rie kerega neiri we communicate again tubatebi twa ensure information yikire chikanisa information yikire chi public baraza ya ikira matanga so that abasaya babamanya nga chibe sanchiro ororo chi basari initially kurumegaga chibe se chi basari chi ale Kitutu Chache South echiale kwena nu high school nchiale kwena ebale kwa some colleges just few colleges ibiri sato chiaba selected yabantu gete baye kwa basani babantu basali njale ngo completely but this time to kwenshwanga to communicate with saba saibu ya sana bali bali ase TVET to bata into bwate basali at the same time to bwate a scholarship omwana utete ko chikwende TVET into bwate scholarship to kwenana ntubwate basari to kwenana sabana bali chi university nechi tertiary institutions so that bamanyanga those things are there ba apply without telling them and communicating to them basaba mbakomanya ningi kega ngete tokurana ase mheshimiwa Paul Gichana okurigere kosekwarigere constituency ya Kitutu Chache North ntubwate amangana buna bono ati ntubwa kwandira TVET institutions ekero oguchirigereria ncheraneri chanyare kubikwanga abasaba iga ekero baraya amangana research ncheraneri abasaba banyare kusegetwa banyara konekinga ebintu biri bakorigereria ebiri getie ko chokomenta magendera se bunge eno ase constituency yaitu ndubwate etivet ekorokuliragia iragia actually ekero mochumba so eto visit was konyora tera imokabuya because njabwate no nabantu this happened yesengencho bantu mbare go communicated to youths but this is what you need to do ekero tukuira bana baitu chiskuru mbale bago faulu bagenda chi university nande mbale batali kogenda bali batali kogenda kwanyoranga sometimes mbabwati birengera byo kurambalinga essence yaito yaikire chigasinjiro chia maboko chiranyare kubasukuma guchibusia ekero bamenyeta ase society muno plumbing wiring kubeka chi conduit ase chinyomba chikwagacho nebintu binde binge chigasi chia maboko bone ngendo tu akorete we went an extra mile to make sure tukabeke budget egari yeto ya CDF ikabekwa maguta tukabeka chi speaker igoro ko move around the constituency ko sensitize the youths because nowadays serikali ikobeka chipesa chinyingo cha TVETs than even in the university tertiary institutions kwanyoranga chipesa chinchiro but the youths are not going by register bakore chikosi echi they are short courses bagwenta okora chiko considered na NEC umuntu awe certificate kwanyoro to experience ochiche ground okora chigasi echinande that is why nago tebi none kerestime kobeku omweshimiwa chitaka request principal ya college akabatenga abana abuntu batagete bacha ba volunteer and sometimes we give them a token kwanyoranga bono the youths bona abange ekere tu asoete ebarenge 400 about 400 as a college right now they are about 1500 that means to atemire kubarusie binyoro abana babagende chi college bona gento muibuli yako korabyo kakera gutuma umwana yo guchia college shopping yako mukorera nkeigo amurigire ne nyumba na about around there ke wogiari
angene liragia enyomba 500 echinde 1000 so no kumwakanira tu rent lakini serikali muno mwana ko enrolled ngobekere chibese capitation ngochere muna gobekwe system ne na CDF kero bago apply we normally give them to aba for the first time to change the way CDF yale koenan ntungo kora tole ngento tokuruka public participation we move around the constituency twasangereria masakaraya funa abaibuli bago ichori ntutweka abanyene and we assure them on the wensi oichoiri nkonyorare bursary like now we are planning to give everyone or apply a bursary anyore abana bagende school baso na kira tukurigera che program tiricho gosegeta abasai cross bunge ya Kitutu Church North ekati abonjire chinto bwate buna bono anonya na mangana aya yo bonjire gosegeta abasai bari ya sevinyoro chi program nchiroro chiatakigwe ichoko nikinga bakonyekire. There are programs muna bono ntubwate sports in our constituency like now the last event to akoleta sports it involved almost all the youths both girls and boys a budget ya lengo kabisa we invited mheshimiwa invited dignitaries bagacha babo Cleophas Malala bagacha they contributed millions of money whereby we ensured that Wanyore Mepira isigned the teams that were participating all of them nchi beta awarded nebe liyo moelio pi we awarded all of them. We kept them busy tukawa encourage mojumba agacha kabisa it was an event ya kole tu yarengenene abana abanta babonsi bagacha the youths bagacha they participated. Another thing in the water Wezo Fund yeye we encouraged them they bakarosi chi group chiavo they have come up with certificates akeroba letire binde be clear chibese chijira available at the constituency level kwanyora bakolireki bachinyorira egento getarengo previously so I think what is going on about the leadership here constituency yaito ya Kitutu Church North I think at least improvement ya veiroro yes nakira tukurigeria bonchoreria egati iyo chichiro chire china na ase Kitutu Church North kwanza kero tugukana na nyechiro ya nyakwa ndubwate echiro ya nyakwa of course it is in Kitutu Church South but connection wona yabera isengenje pale limo jumba legete kuru Kitutu Church North yasokire nyakwa egento kende ndubwate echiro ya marani umujumbe nagenda akanyerigeria chibese yabekirwa about 50 million echiro ito ya marani nkoro sibwere kapisa ebe ku Cabros nandali no tubwate parish very close marani parish na ronko beka tore Cabros chiganda pake parish ime kapisa naona kera abakristo bakwenda gusasima kwanyora mbeko na matobe kanisa gendo kende ya kabere ntubwate echiro ende ya Kegogi nero nebekere 50 million when the president came to Kitutu Church North na confirming achichire chibere ochibekere chibese so ya Kegogi already amacha alemiru amacha narororo amacha very much available to the community na bangina bali bago chari echiro na ne chicho chitare ngororo chiarosi ubono busafi bole it has really improved tubwate chiro ende ya Rioma nero ne chire nene it is a cosmopolitan market ne bakiara abantu baminto baruroche na barabunguru bari kurumata ali bacha se chire ito ya Rioma so chire chichonsi mojume na bwate plan yogo chirosi ne chibesa bune chikero chikobe kwa about 50 million it means the youths abasa bali barororo kuikaba be busy bali bawo kale yani option teyo abasa bali bawo kale biasare bike barabu barase chichiro barabu ko bari recognize we normally recognize them yes omujumbe has gone an extra mile mpaka kugorera abasa chipikipiki akuba gorera chipikipiki taligendo ke kobisa when we do it we publish the politics is about interest bakomo beke chibita goikatobe kencheragete abantu barorenge gasi negenderete that is why tubwate communication you know you can do something without communicating abako legento to communicate abantu barore that is why sometimes it is important kerengento yako mnabone chiro mnabone chipara chito se kuligere online Facebook all over we publish all over tubwate team ya communication so that when something has been done we have to let people know indu tubwate mizani yaito ndunto ikana tuchiko kana mizani atobeke to rank we don't do that because mizani ndo bwata bangina bali nabagaka bakororo magendero mheshimiwa akolite at the end of the day kwanyora ngabanda they have recognized umujumbe actually kero mheshimiwa aleko boli chikura as a youth abanda bange ebale gotebanga oyo nandi mbale ngi interested nere mono mbale ngi interested nere mono bale gotenga oyo nere tiganya goyetangora byale but they were shocked
ng'ana robeire number 1 egento kende gya kabere shoki ende yakabere ng'a amagendero bona ale all over mpaka bono bang'ere goita bang'a kweli abasai nabo bagokora yes mbuya mono tukwire na asore Eric amang'ana tukurigira amang'ana y'obonchore eme ya Kitutu Church South mwete bono mwansi mwababa Gitutu kurendekero tukurigira ainse yoborae bwaye omweshimiwa Kibagende ntubatichiro nonye ya daraja mbili asinse moyo obonchorera nemonekero kumurikira abasai njira kya abasai abiga banyale kusegetu last year ntwaina nitechibese byombe binge sana byabasai across the constituency chibese uwezo fund bali ba applied bakanyora antukubasa balinde bachitumike buya baira ni nante bache nali abande bakonyora ikinige ntegetangani egento gya kabere abasai bayiga chi project nawe tabichiko korekana chigasi chibakwegworro mweshimiwa wako batebi babekane some groups abokonya abandi mbaroro babwati byasara usabandi mbabwati kere babekiranire in groups bahegwegas kusine yoko offense kusikorosie cho somewhere because ana abana baitunkaga agantu kaliaga sinni bakonyora ba maintain stock nere kubakonya baje chichiro daraja gaiga naroko ni chianga naroko ni bintu bya yako ni bikeiga abandi bali tali darajoka abandi bali nyakwe abandi bali musocho abandi mbaro bali binyoro mali babigiti ebyasara byabo again apart from that umujumbe at a personal level ni ndiragwikira bono at a personal level okonya this abasabaiga murangelinga musako mutebi nimbwate problem kera abasabaiga abange bamuna nago taipa baise kutigu muna baliga nakiri koroche okubarese street iga tokunya kuandamana singi ntubwati gasi tubwati biasara aste tokonyora income maybe turachakire that's why ko abeka batayiveka namo bali bakuru daraja mbili beka namo bali bakuru getembe beka namo bali bakuru nyatieko beka namo apart from ababanyo ndiri kibese kyombekeiga munabone kyombenkere kyabasai ekweruka riziki bakukara mangana catering na barabu mbaye tukibesa municho komenta egere banyare ko ba boosted banyale komenta ebyasale ebyabo so akobatebi kuruchi word chito beka namo so that ebintu munebiga mwachekere mubwakanitamu mubwate your companies mwae ugatenda asigete mwakora kere kwanyu chibese uchako ubunjuriria einere nchira yoka uranyare kwegendereria na abandi bakonyeri chiche uwezo fund igo banyoriri egento wakwanira igore ya sports ntu abwate sports in our constituency and I think as a constituency chionsi needs to quite the best because etu abwate emecheso category chionsi yuko minyoka nerige na nege chiko yuko minyoka kuregu nime ngai yara gukorekanira musocho twanya korekanira yes umusocho korigere ngano nye ebiti mbiya firo siri egetikia kadno tunge getiki itumbu yakire because isiko no eshabana ngora ndoro ya chiesa ebiti bitu generally mbuya bire mbiye bitali buya batuma etobono amangani ebiti korosi CDF te korosi batumuga ngono ya ngokora balinjira barakore baragwa banyene n'ubungaini bwabo banyoranga ba levelized ebiti biri but generally ebiti bitu Kitutu Church South ebinge byabo mbiri bobe yeah so emechiese yunero ya konye kabasai uzuntu abwata mangana yemipira y'abanyaruka emipira y'abamura abangi namba alengoro na barabu kumusengo linja alengororo so chi category chionsi nchi abete info but generally abasai na ubarenga abange na maminyokegete nini kuminyoka na nerige na mununa naho tebi kuminyoka neguni kutumengoli so mbanyorete chibesa kilo umuntu at least yorengororo participate ya chiko sori na nyorete nambaro chi akonyete chibese icho maybe umuntu akenda agachaka ka biasara asigete na biasara ebiga basai baito squeezing kunya kubakwanira turi Matilda gasinchiyo egento gyokora akore akabesa karia gasinini okonyora igogo chakake na buchaka konwe na magena oiso gweta Matilda town igai to busonga konyoro musubati umuiko yarwete buiko yo munyarukomoke orosiriero ngoli 10 liters agotari busongo maoni don't you think chibesa koros nechi nyinge capital go chakera tiri nyinge mono but with the time ocha konyora ndekera kora umuntu akunya gukora egento akera asekero nkomokonya kiri so abasai baitu nande ngota maturi to batebi mba basa kuba selective so at least tigaba kore egento provided income neroro bakore gasiyu abokonyanga yabakonyire kiri chinke bakonya konyora bakore mbiya mono mubwate ngutora muri nonye chisemina cyo kwena na abo sembe ochasi abasai chisemina ngutwara turi chiabasai chira kitigo korekana etoko ntubwate mna now tebi our coordinators from the wards
sometimes ndire bagokora no mujumbe tukurangerio nyina abanyatie kubuka bacha bakora mugambi uretira abantu baye banyagitari mbaroro bakurangerigu ucho ikaransa n'abasabonye nkuru nyatieko uka mambi ikaransa n'aba central the other time ikaransa n'aba nyakoe bogeka so basemigwa n'amangana amange no na amangana yamaryogo yogutindia na aro basomigwa iguru yamangana ngamunayu abandi mbabo mbaro konyora depression ya akiri mpaka bangi ya West bintu bindi at least ngonyora pale guidance and counseling tualeta bamanyi bamangana y'obwonjoreria abaro baba kwanira at least this time nabotokoranga se constituency obusari bwairani nsake because yechi seminacho gukwanira obusaria omaite yene constituency bwatete town ya Kisii nchira kiro konyora mangana insecurities ya guchaba igoro mono okonyora nganonye amangana yoboibi amangana yobusagari na akoba igoro mono ase constituency ebuneyiga nchira ki egosimero beriki okoranga mubwate ase buna inse yomo jumbe era narekone kinga mwana ya nyare koera na boy gutukuriria no nyino kutaka mboraro abantu bari bamenyitanga ne taone lakini ndo kutaka bado boira ine mechi gusalia obusiri obusalia obuiga number 1 no to make sure abasaba babeire engaged aso gukora some activities ne chigas chiri tubwata service chibwenete gukora umuna school ga buchipara at least babe involved. Number 2 no mujumbe ku work very close with security officers ntu atwara mangano busali sana se constituency ito bantu bakwenda basalia a transformer chia sali busana chikoba vandalized twanyanga ni chi group geti chia basaye bagusali but umugambi akorega very close na security agencies bagatema muna bakonyara abasaba iga this time ntura atwara cases chia transformers kuba vandalized nchia sali busana andi chibono maite chikuirani amagendro me akagero konyora a transformer kere ya salibu it will take a long time kucha konyora another transformer so itoko ba engage at the same time nande constituency itoka ntubwati chigali basigari baitumba bwati gali na buko mwakire simi usalimbura sigeti lakini takonyara guikorro asenge nchu gali nchiyo but I know mugambi is working on it konyora tuli chigali bera se constituency ito at least chigucha kokore patrol butuku cyanyara ubunjo kanana kwene kinga busali mboyo ntubwate challenge ya singe nche constituency itere town maiga but we are trying our best kukwanira abasabu ko ba engage bakore ibintu gete bibiri bitatu iga kagero musawo yo tamubege tiabe busy akora nyore nchira akonyora agantu kaye nabo konyora ongere ko swaso busalia so we are trying our best as representatives bali baito tubwate twabatebinga bono chigasi chigutokaga abwese mukorwa igasi gutoka se school weyu epari bya korosi kugabo make sure nabasaye ba surrounding igabo na ubako ba involved bakoregasi aso gokora igo twanyarire kuba engage na twasiririe ubusari bose bwakeanire bia bana sana na toko ire na asio mheshimiwa Polycarp ikichana toko ire bunge ya Kitutu cha Chenota amangana yobotaka nitagitora kwanda amangana yobotaka asinginto nere bwateraneti marani if I'm not wrong. Yes. Chinse monjire kwanyorire nga amangana emichando neraro emichando nerere chinka sana. Na ande kwanyora nga basaye mbaro kwanyora bare idol. Mero biriki ihanyare gukorekana gose ayebuno muntu gukora research. Imanyite nga senale waikire bakugovoringa nene constituency ere ya Kisii County. Obutaka bore bonganiga. Nchira kimwatemire gosira chinse mobunecho. Ekero umujumba soeto obisi ntua chagete program igoro ya mangana yo botaka nenjira abantu baito bamenyete tugachaka kwagachira abantu chinyomba yende getangani asanare kware kogenda kwanyora nga nyumba nchiyo completely abantu bamenyete bagotwirwa nyumba kerororo ne nyumba tu yani erororo ekorrekana lakini mundu to ba comfortable kerorimi igongo agachira twarenga abantu chinyumba egendo kende asaba sae no nago teach program which bono chistima like now we have put electricity asa nyingi sana chakere nyamage toende nyakamba nyakome mwaro sana chi project each chonsi pichi gokorwa you find that the project will cover a very large area they care about 10 to 13 million ekere project yego korukwa nyora basaya aba bali idol ngorigi kubale ba participate aso kungusa chi post chiria go chibogoria go chibeka ase the chipol chiria chibwente kobera mbake eraini yanga chu estima mpaka yokiwa
so that within that period okonyoranga abasae mbale occupied epara buna nagotebia the 64.7 kilometers tiababekire busy sana because ever since bali basoeta ororo mbagenderete gasi mbararwo mbagenderete gukora yes twabere tutwara evi cases chinyinge chia obosaria tokurigire changana amangana buna insecurity amangana ayobo bikoro chinsemecho umchira kiaro mwatembre ko ligereria basaba iga ko bekamo no sometimes ndirokonyora abasae batali engaged so much. Yes. That is why sometimes it is very normal, not only in Kitutu Chacha North, all over Kenya. Gasi chiro chinchira toka biyaigo. Nande gasi talira isiego toka. That is why we normally encourage even these people back Kore University. I have a good number of my friends who are Sometana Road University, but onye to we karakali still na wako beranka. Togo chote ya bandonga ne university wa chiete. Yes. Ekiara munanjikanga ne kirasinga ngotoka nsomi. But you find kwa kachisabu kwa tebana ki okay line yenko genda guchia ninkonyeke. We normally talk to these people. Ngotwara tole chi workshop. Twarangiria bantu kurusiko bakwanira the youths. Ndubwate mbaka some retired teachers. Bajete baka request baka office ya guidance and counseling. They normally find the youths babakwanira. Ekesi buna bono nkerekeri abana bali baitwa abasani bana actually. Kinenge kiarenge so unfortunate. I don't want to talk about it so much, but it was so very unfortunate because bono baitiru bararire. We say sorry to the families. Kubwata kana mikoro nebyo konyoranga no nyana basaye barasiru kero kende tukomanyanga usenga mbarenge okonyora bare abuna bantu bare bakageire. Buna inchira abune yo inchira ki mokone gotema gukora research kone kenge visa bune bigambiri kone kiwa. Mate kere kisa kilikia bete. They are agencies, security agencies, and they are on with investigations. So you find that I'm not an expert in DCI, but what I believe in, in a broad daylight, so I go arraigned to court, usairuwe cherasibu. Lakini ngana mune yaraviri na rosana. Ngana yaraviri kwa nekiwa. It only happened once. Recent. Tindara ndebwa ngoiga. Even tellinga anoko rasawoka tande no nyina bantu bako sambwa ebintu bunebi. Sama tukaya iga chira kibonoroche ekonyoranga abasa abangena bagutumika gukora ebintu bunebiga. Nchira ki abasa mwanya rero ko basensitize ngamangana yeyo kwimukeri chika sama bukabo taria maronge. The things have happened and I think people learn through whatever that happens. You know, masomo mate are continuous. Yes. Na boko no mate kere gendura lakini mambi kwanyoranga sheria to ikonyibuguria sama bokao in case anything has happened totebenga umuntu kagirugo bagose no morogi osoka girugo kora gento gete tari okubuguria sheria sama bokao. I think people have learned because happenings chavere from the past maybe kare kero tu arenge gose high school there are some things that maybe happened montaka buguria sheria sama bokae oniga akasibire gose ne miaka 40 ono mate no nekera gutangazwe TV nganyarebe acho sikwe miaka 40 kina kiaya kiagambi abasa ngolani they learn gosoma bale nande bono manyete nse yakire tengeri yakare. That is why orocha bara inona babachori they are working very hard to ensure that they are close to the people who elected them nande they make sure amagendera ikeira abantu tari eri yakare kware gocho gotebanga ngocho mwako kane nya bangina 200 nechireso batebinga ngakerekura ikinge iko baboniga abantu bangainire. That is why izi visa zingine chire fani togo chinyora bono in our constituencies or in our localities abantu bangainire. Another thing osikuligere muna bone serikali yaitu ya UDA in as much as abantu bakone gotebanga uru totarakora kende keraso etobisi bando chiarenge 240 amoya galeta mbaka marani ntwe mubungo ito na amweta galeta mbaka marani chibando boniga chiro mutoro 120 or 100 shillings bona abantu baigotira of course changere gotira lakini rende at least na temete ko cushion abantu ake ndagere gatoka. That is why so many youths nande babete encouraged bakagura moya oboyo warenge 7,000 bogacha 2,500 kwanyora it is affordable nona abantu bari batare gusimekera kwanyora bakanyorire banyorire opportunity. Mbiye mono sana engana ya drugs ama ngwe ngwale sana
tari Kitutu Church no toka kurene no njekero ngorigere asa matuka bwangoiga na roche omo jumbe wino ka gukwana mangana iga yo bwengi ebwa marona nyale tukutianira sana abantu bari bagente kunya komenta gose ko ene kianga bagendererie biasare biga apasai amangana ya maru yes trust me no nyene kero twasoeta obisi ntwanyoreta ase nare abagambi konya bari taire abande bagwente gukini gwebirogo we have Mheshimiwa sat down with abantu abamwe community health promoters the CHPs mna barangeli December. I'm the one who actually na etu ya role yoko bali tukaumira na Marania Hall. We talked to them tukabatebinga and any other time bakorora abantu gete bakunya kwenga maruwe binyorali omuntu uyu agochiori gungora. There is a way we face out na abo uri notorious enjira nere ekorigigwa. That is why koro chumo chumba abeta upset ekero tumo chumba so to bise gendo kende madam kwanginyoiri chiskuru chetu muna bono Kitutu Church no te tware ko ba na tware gutangana ko chimagari. But right now amatemo ayatete you can do your research. We improved. We are about number 5 as a sub county chetu. We have about 13 sub counties Kisii County. We tried again to kiagere debinte mangana ya reduce kwara kono na omwana ko kuru school onyora muchyo so bongo bale waegwe kangara onyuira na kuchi school kako genda bono maita kubwata bosa gendo ngeya yes bono we have discouraged amarua asirire kurwe binyoro. That is why none echi school chito Mheshimiwa made sure basari to kurwe isaine mpaka day scholars. It never happens when my brother is here. Abo gotinda nkakiritenga nande twara korire ekirase kero chitaronjire to kora gucharro kwanyoranga abantu mbale batindete ne bakuru ikimambi wasinyonga abantu abaga amarwa yanga yakwengerwa amarwa ya bono maete nto mujumba akorete at least otemire sana bona abantu baro batiga it's about only 10% and we are going to ensure abantu batutofinya kabisa but ekiara amaru that is not the only way yokomenya. There are so many things because monda ko erese budget yoko enga maru it is about 100,000 omonda nyora 100,000 anyore bono tutebe buna bono chibande chiwate bachangire gutira mundu mungaini okugora okuri 100,000 yorobeke nyomba chimente by 50 shillings per tin. You will have gained a lot kobwa ko abana babanda maru batinda barabuga toka para sambili chamambi na bo batindete but rende gente kiarengo previously but right now Mheshimiwa muna kwa rocha gutiana aseti vitalia gutiana busa ule ni jamaa kusema na kutenda mbi mona sana tukire nase insana ko korwa ase bunge ya Kitutu Church South obwengi bwa maru orake kwanira asete geke merinde tunyara kwanda ase mutumuko oborebi mbore aroro mechi nere okurigereria aiga irangi no muchi obosongo kabisa kurase bunge ya Kitutu Church South nando bwengi bwa maru bagenderete ibinyo wabyo gotindi bagenderete konerirwa abasaina ndokanyora na upale victims taria maruoka no enenya sore nero yes bionsi privigo tinde mbirororo atrende umujumbe witu nandu meta gwikaransa se committee ya health ali bunge anu mu chairman yale ikumbengira ali kurwania mangana ya marioga yogutindia so no aroro nandi so otemire gukwanira abantu baitu you know amarwa ya some of us nabokonyanga nara maybe omwibuli yale konia otosomia again umuntu rabota utamu minyokinga tiga lakini umujumbe otemire sana akobatebi oyo kwenga maru tutike kwenga nando kwa alternative otonye ko roche to kunyara pi inchuno eni nchitu ikaranse na ayensi ndore nchira kinda agokonye neba no go facilitate in a way at a personal level utiga mangana okonia maru akabesa kuwate komentere uchake konwe mutumba kwarodi but bono mbaro robali maybe usinesenge ncho montao nili emiake mengi akora there is no alternative akora njikoni mutumba na kinkoni mutumba uno mindata na bokonyora montabwate budget nene yo kwenga maruza 100,000 chine chibe sura chakiri ibiasara binde evinene but bono muntu ibiasara ibya musoire mono bakakoranga biasara mbiyo ndakore amaru asali abasai baitu abange basiriri so umujumbo otemire sana gukwana muna bonto tabe bunanje bono nchi gukwana in my village abantu nkwenga bali ngamaru but trust me sai muntu tayo kenyoroke na maru tayo not because ngabante bamenya gati kubagatiga kusiba go setubagatiga but at will ende gukwane rukolina ki
igwa munere ikentike gusarikira abana baito mbakwenda nweni skuru nweni performance yetu skuru chito igikuira nansi sai ase sub county eyeito nere gutangana by the way samanga na masomo nere ko number 1 sub county yeah yes nere ito nere gutangana amarwa ya nebinyugu ebi ngotema turi sana kukwanira abantu abagambi na barabu ngotema turi ko baikange na ono twanye mugambi bitatu tebetinga ogende nyambira ansa kwanyora nga opposite ye skuru aba murabago cha baikaransa bangya kunywinya sororo ya tio kampaka skuru baka bani bangya complain abana no bari skuru oroche ono roche umwana ne kunya sorege kunya gotioka kwenda gotema ntango ndatamege nteki muna ke gwanza so to work very close na ba chief aba assistant chief mbaroro aba tureti baito mbaroro to ensure nga bali bawo kole ebintu ebiga eba kurangirigu ditangani eria kabere baiwe warning muntu ataigwete atigege ntekyo delichi kondiro rori kumugwata airwasibu ntotageti bantu baito basibu eto tete babe productive ne community nero ave productive so eto kuba kwanira deli bata bakwanga gutikapi bone ketambuke kemukirunga abantu ababono muire seri chiko kagere bwangire gutiga kera ntotagete abana baito basome na baro bache ko bigintu kende ebasari nkuru egwere ogende skuru maybe our day school siga nabokonyora maybe school muna kanyimbo for example a school fisire 7500 mwiguri gwairwe basari ya 3000 no mujumbe cyatgaire 4500 asechi basechi account nayo nabera amwe chi bwisatu igoto gweti 1500 okoli gyo mwaka so nayo mwiburi nababwente karakali but mbaroro bagwa kana chinyinga abare chi school chinene na barabu we try our best twabatebi tigonya na marwa yakogera wa tuletera umwana uyu iga wa tutebi naki umwana uyu ngwa kana chibes chingana na nibwata abandi nibwate batatu mujumbo gotebona saba batatu bwate ngoyomo oyororo chenda scholarship egere na yo pampa na babera kini utigeke nyugweke koni ke nyugweke mwaigwana umuyiboli mbaro bagwanja batiga ndochenga via reduce via keire mbira era pila kini via keire okoera it will take time yes but it has reduced mbebona sana omwancho murigere nekera otorigete kogenda omutimo komoke irinde tokoirana tonyare gukorera an muno ase abasai na boigo emeromo yabasai ase okone kia magenderero ase orogongo rwa gusiana muno kerondo chengarit koria rero tokomorekera che constituency vere cha bogetutu ya chache north na boigo chache south korinde enda gusanga na intonyo kubwate okoboria na bukoreka gochase namba yetu ya studio chinsemo chiri cha Facebook na boigo chinsemo cha YouTube korinde tobasa gusika Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eluko ya bwatuka uchase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa bigakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho wakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics nigubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinsi cha maiko igo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakulingolia babwenia na kurwa amaliogo ligoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukali ulcers kulengania chiomon amarwire yenda marwire y'abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litkulia Jumatatu wika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya wika chinsa 11 magoroba batalere ime yo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakiresimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye School Clinic asobokorari obuya minyoka Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzitozomya bamuraba chikuya mandege uzitozomya bamuraba chikuya mandege. Karibu sana nendo mwancho murige nekira bono to seria sense moyo mwere kigima torigetigo chigokora utatiga ndochinga aigase echi ujumbe naraigo gotebrenga ogotebanga hi it's Bani Eric from KCN salimia wa incoming MCA Barano Ward ndochinga Polkap kwa ire taite yo kigima ya honorable kwa ase echinse mochirecha Maran na poigo to kurigire ase echinse mochirecha Facebook ndoche Samuel
Asambia igagotebanga pamoja bro timanyanga atachi cover specific ningo agotebia korinde Brian Ontita nera agotebanga our own senator Eric Bosire tupote na Brian Ontita nikagotebanga barabara ya Marani Nyakwe was pushed by both Anthony Kibagendi and mheshimiwa wa North. Stories za kusema sijui tutatengeneza from North is a total joke. Brian Ontita kirogende nto nare kukumanyaiga nekiro batebanga abajumba abaiga babere namane mbabwatirana tukone kinge pare yo yanyarire korosiwa na Duncan Ombane Onchiri nikagoteba korwa otanchi igomanya mache bomogacho agoteba enjoying the program so much mbia mono kigima J-Max omwana obomugambi agoteba kitutu chache finest timanye yaye North kose South korende nikagotanga Polycarp netaya aya ndo chenga chitaya nchigendrete wichora gusi na Fred Brands awata KCN iko mbele sana kitutu chache North I think so na ndo chenga omwana bomugambi nandakwirana agotebanga inige ere fire nande agotebanga richu agotebanga rijumbe Jafet agotanga mheshimiwa Jafet delivers na Freddy Brands agoteba barabara zikonywe mbia mono sana na oyoiga ade kengura agotebanga hatari bro timanyanga nkiateberanga hatari sana na boigo Walter Nyakundi nikagoteba ko ngole sana insana ko at Eric Bosire mbia mono kikima ndo chenga Marani mbele Polycarp all the way na yande amangi ayo bakendete kusanga sichisemecho cha Facebook korena ukonyoringo mwancho murigereri aigataringa ne debate twabate gati ya kitutu cha North na kitutu cha South korende ne debate ya basai anna mona mabaga ari basai babwate asechi constituency neri yana rekananga etobwate abasai babere kurase echi constituency cho cha aboge tutu ya sugusia neri ya iranyi igo mwancho murigereria ne kiratogende ta ya igataringa na basai bachire ko tiema nagaiga korende nekira togende tukurikirira ribagario mosai aste constituency ndoche na Teresa Kemundo nigagoteba pamoja kende kulika ujumbe chene gochase na mbiyo yesimi na boigo chinsemo echo cha Facebook nekira tukira nase more tuguchaka ano mheshimiwa Polycarp ekiro tukurigereria ayepono no mwana siasa mete mheshimiwa eliga kwatebanga kero kine kwatemete kupulia obo MCA ime ya Marani ninki kwa rocha ebuno monto moke kosi ninki wasomire ekiuraga ninga uchikoreke bishasa matukari busyo na mona siasa mete siasa na magendere bikogenda in tandem. Yes, I know siasa ne wate challenges chia I've been a leader since I was in primary, in secondary school. I went to Kenyatta University. I was a student leader there. I was organizing secretary in the university. I started being congressman, School of Education. Actually, school and then as Kenyatta. To what about 30,000 students per session. You go on a school chinda about 20 schools to have a number yabo. Later, I organizing secretary na alikuwa about 75,000 students. Then I came back home after finishing school. Ekero no nyende inde school university yangu nekuriye na renge Marani ya itobunere umanyete aba omo MCA na bwate kiwango kigasia ya bwendete gukora no mo MP na bwate gasia ngaranga ncha kerensa na kebekero gegeke at least there are some things inda konya bantu baitu unabono chi nyagitari cheito chiparanchiro chibwende korosi kuno mo MCA koimiza abantu bakore farming eliere dynamic chindagera nchire chyo mugusi cha tigeti ko sime kukare bono manyita akonyora abantu bakorere njara lakini gusino tubwate mbura ryoka ngateba mocha ninso ali na bonkoreta ngori gichibese from donors to support abantu baitu tubagorere chimbusuro bakora farming ere dynamic so that to improve status ya abantu baitu to encourage abantu baitu ebintu bagwente gukora as society. Sometimes umate matuka ya maega and what we are experiencing right now ogochoro mugambi bagambi mbale ba believing abantu bali bane onko ba amsini na ndemambi bachibangirani kose kumanya abantu nona samalieta bono konyora ngaye umaste tamalieta abantu ko enda senyale bana kororire umate monta kero kwa mwatiro no mugambi akoyubya tebango mugambi na recognize gali. But in the real sense, this is not what we sent our leaders to do. Ito tagetabara very practical. Pako kolega siye korekan.
ere practical identify sengenjo mwa korire kero kende mirimo yani ngo sesinge njumo manya inata personal level kwa ma konyora ngomba ngenyumba gitini karo mugambia manyete ya agotara mono nera gutarira bonere nyimbo ya gutarira we want to face off ubukinyumba kurugo gitutu kose asekisi ya itengi magose Kenya yaitu igasi ikwerende muna bono totebo bukabira nabo bwato itirase ense yaitu ya Kenya koro chigiriti gashagwa kerata yetu esha ya 10 billion era gasogeta gateba ngabona abantu bamulima mabono mwagoseiru in the real sense yabwate his own personal interest lakini kitu tutari gukwana ndugukwana siasa ya origati sengenchero ne ntuko yekora na ntuko yinyara ekiagira ntubwati nonye video so ase bone wodi ya Marani imbwate vision engia sana n'abantu baminto nindagetengi k'abantu ba Marani yange tokore gasi as a young man I want to promise abantu baitu ba Marani baise kwanja bange gendeke ndabagendi buya sana mbakorere gasi ingia because ni mate no mukende tingosali ngosali banseri gochika anda kero kurigereria ase constituency yao ntubwate aba MCA no pata aba MCA bare ekebari geke ase ward yane tubwate ese constituency tubwate Musike Utachi is a young man a good friend of mine Kurumonyerero ward naki bako perform he is doing very well ega singo korare ega sia yero yarorekanire nandi no muntu manyete nakia konyenyekea ogendorete ebintu manyete sometimes siasa munere ogenda ali bwomyo mutwenza chindonya korama gosene serikali gosene mugavana na botaletera abantu gento gekorekana ono Utachi na eketi nkogenda ari kapisolete gento na bona endete connect abantu na match chinyagitari nkwaga chale ne chichiro asako nyari mbuya mwana sana tokirana ase Mr. Eric kiro kende wasomereta amangana communications ase amangana iga ase asomete kiro tukwanira bona magendero no rimi ya siasa ekiagira ase ogokore mirimo siasa neraro ritukaserinde kiro kende no interested ase amangana yega yugo chukurigia abo biroko byage siasa ase bono iga focus ya neon spinach umujumbe Anthony Kipagendi kiagira ebintu mbiro bingi sana twa promise ti abantu ebyo biro twaikiranirie na mbiro tutaraikirania so for now no focus ase gasi obisigari umujumbe kerabire successful na intubono we can go back savant twatena ki onye twakorete ga twabire successful ona inchi muroche mwiso kongi opportunity na bongo kora but currently we have to work with our people closely to baletange kabisa paka ba video bukambi mbokorete ki bororo banyore chipasari banyore para banyora macha iturwa nenga banyore kereba nyorire ebintu ebyonsi ipi abana inchi mumetera uboka bawo chabata ayo mwana oya kerare ngo bisi asegete ebintu ebimbye ikitega na tokonyetega they will push you other about binga body gente kitokwe but for now for me bone kana magendero kwanza bone magendero miake 10 kantori kobera mono miaka 10 twendo bu governor one kera chiru bu governor na njira bongo ngakora igasi etu akoreta banta bandaga bana bana ngayo gotenna koga ekero tokukwana mangana yega na inde togenda tukurigereria abasai pono kero kinde anda kenkosanga more ekirasekero na bari abasai bari abiro bobune bino kurwa ACT constituency au na rari ari kwanya rekora ase orogongo rwa busi tupatika no nyene county ya Kisii yoga ACT constituency chirikianda kwa bere na abasai tupata ba communications bonsi bari ba kore mirimo ngikiri kwaro rekere ni komo again tunarorikire in common abagambi bachore tubono iga 2022 abangi babona abasaye nekere barabasaye abaraya babange mbatemete ku koleta abasaye on board oiso kuboli endugu ya nega iga neba nese constituency ya emati it is very possible kware konyora umuntu tamanyiti muntu nenoyo mogokora obisi umujumbe asama tukamagega yes true kwa konyoranga asmukorwa yani gocha konyora umuntu gokora obisi umujumbe tumumanyeti generally staff campaign lakini bono iga uso kwenda sechi constituency chito chinyingi at least abantu mbamanyete nga nkwende sinyarebe nero gokora obisi umujumbe so obokoreri bugachange abasai bakalet on board abangi so obonchoririmbu aba ase chikura cha 2022 aba bacho ritu muna basaye na baragwe barete tabasaye so ekere tokumira na basaye aba bange
I've realized nga abarai aba mbarete tabasae on board kubabeka amo banyare kubwatirana na barabu asogo kora emirimo yiga ekine kigintu naro dikire common sana and abarai baita abachoru 2022 they are very aggressive yani ngotema bali kuika abantange ngotema bali kuminyokanwe ni chikanisa matukaya megaga abarai baitu balinge members of parliament ale kwende kanisa onye neyemo ekere bakabwata umuchango munene nari akugenda orro lakini hapa tubwata bono iga nabo gustokera mujumbe Jumapili osoira aka kanisa atariganite kanisa oso aka kanisa gite Jumapili na ndikari lazima oge oso aka kanisa kali Maria abantu bakumi munabona umujumbe ito into tubangete by 2020 before 2027 chikanisa chito chire a constituency chionsi p pakabo soirimi bono iga muna tugukwana na bara abetara ikakanisa gete ikarasi gete but trust me ikanisa yunye support in one way or the other so nabasaba na ubakogera because na ubakoreta mangana batabu mu jumbe abantu kanisa gete batambanya korra mu jumbe sisi independence utagucha guche kanisa usange n'abantu abaiga so at least renda basaba batemire na barabuko semia abagambia banga njira kitogokora mbia muno sana nekero tukurigiria abasa ekirase kiro babiri bagutumika ase chinjira chire chimbe na abarai konyorurenga abarai anene muno abajumbe gosekero kende ngongusana na barege siasa konyoranga abasai batumirwe bacha kuburukania abantu bacha kusarania omorembe ekyo ningiora kwanira kirokyo eyun siasa ya yekiana andi ya kale sana chikura abantu baitu nabangaini bale sana nabo koreta abantu baburukania abantu bati abantu baitu mbamanyete mete tonga engoko meyabe kwendera agerese korage but ekero tokurigeria abantu bauta koreta okosario morembe nabasai bwige ekokera bakora iko ni chigas chitayo nabantu babwenda kuba chigasi nabo mwana siasa ndi bwensi kuimukia abasabu takakubatumika enchera giti yogo chikusaria uyu no muntu nagira chikura takunyara kokonya basaya baiga of course basaya baitu ngutumika basinchira erembe sengencho yebinyugu eji bagutumika and maybe because mubwate ugutaigwana kisiasa na muntu gete muntu otakakurigi abasa ebinte bimbiroro but into we discourage that one na basaya baitu na barabu ngote maturi kubakwanira to that much muntu na bagukuya gotenga gendo chikugerera nyarebe gendo chikurwani nyarebe at the end of the day muntu nsiringi 500 arakwe marago bwira ne nyumba achagende Nairobi na ndacha kwanya mpaka ngakite inkiata gokoera imirimo ogokora so ngote matume gukwanira abasaye baito lakini in siasa tetote banga siasa yikiana na siasa italingi ya se generation yito bono libali kuimukia abasaye kugerera omuntu baimukie chigas tia bulire baira se chitivet bono gaga sinchiyo isko ga munendu yana ta na bokore university ira nisika lakini ekero bwate okore technical course ekoba very easy konyora chigasi chiparaga igamune gokorwa machinkunya kule matuli na bokonyora gwachire gwakorire plumbing gwachire twakoire gasi at least yasa ubakonyo lakini yuko baimuki uchikuoga imepitwa na wakati mbia mona sana tukire nase Polycarp kira tukurigira abasai eyo yabasai gutumika bobe nonye naye kwabire gokoyerora yes inkiora nare gukora gusibwa akorere research omanyenga kurononya se constituency yao umbasai ki babiri bako tumika chinjira buneji usichi constituency kiri okorigire kire imeyoro kongoro wagusi abasai baiga bagutumika ninki gekogera abagutumika bobe ninki gekogera baguita bagokora mangana njege ndonda kwane siasa inero yogutumika abasai nekere goche aba nekero konyora abantu chi program chitayo bono unechina gotebi chira se constituency yaitu nabono go sensitize abasaye bali balenka bakorete form 4 bafaulu kogenda a college ndobwate institute yaitu so many of them have been absorbed there egento nda semia abasaye baito gosondo ndigerereti egento nda batebinga you can succeed politically osoko onyore egento gwatagete kuetera se chinjera chinga gutatigo gutumika bobe injenda atebe ngokuno gutumika bobe nandi no muntu ugwanja omusaya ngyo gura bokere kurunka ogenda bono tebe ngarero ngwa kanunde 500 ngende ndame Polycarp oseng ngwa kanunde 500 ngende ndame ose Jafet ekero gwa korre kumurama what next
because siasa enkare yagakorire gasi kare nabo kware kuramo mwana siasa obo okori nowadays aba nabang'aini aba nabasaya bake sana amaete muno kumurama utete kugenda guchiari agocha no ense ina ali ekenyora atebe omwana oyo namwe gasi kamusinya bono ng'anga omwana onde nandi omong'aini buno oyo kogera oyo yamusinyire kwarorire bono ng'oro chokosoa sako naye oyo kwatumeka bobe igo mbuya abasaye bamanye ng'a there is a way yogokonyeka korwa ase abana siasa aba without insulting anyone without kubugurire no chikwa ko muntu because nintu nande togoitana into abana inchi ekero omogambi oyo gotomiro chikurwanera ta iyororo aye kwagenda kwabuguria magenda kwaruta kabisa kwamurama all sorts of words lakini at the end of the day era akare nyomba na mukaye very peaceful aye gwatumekire gabobe nande mambita gocha kuinyora. I remember during the last elections a friend of mine agache sibiasara biana musocho and they tosoke kuchimata oburengo chale ngamukani because namuthati mwana siasa natumeka ali gotoiro agankani ngamuthie pikipiki to kumugwatinira kuruma ngamuthie yaya akeiga muna asuka guchiariga agachiaka akore kwerenda agakora ki akanyore problem. So we don't intend kogendera ini yogotumeka bobe ngabono tubwate gekundi getenga naye oromo kongwe ground okurama abantu igitari profession tokurama abantu for the rest of your life nande bono mugambi yogotumeka bobe nanda agokumanya muno muntu mube because nkorora njira gwakora mangana njira gwarwania abantu bande the next day namate nande abogotumeka from the other side oche kumurwani kwarora amate chinga kichobo sali na bako wa pro yes amate nga chinga kicho ayabone chinga kichobo sali chio kana chio kaniri so there is sometimes ugwante koligeri gwate banga ki aigaya nando twale principles chao sometimes no takire nayo menya abana babo bakorore muno musaye kani umuntu mutiga akimugambi ningo sigete ekeninkore lakini neke nakero kitingokora igaba saye bamintando nsiase mure siase yokurama abantu na ko blackmail abagambi nja etete ne chingaki onye tuteti gukora no muntu gasi gosomera tekende kenda yokore chigasi chiao but if really you want to do politics tigatokore siasa nsafi ekero siasa nsafi nalitokonyora chipara nalito bara abagambi baitu bara at peace batoletera match abagambi baitu bara at peace batuagachire chichiro chaitu pia mano sana mbio mano sana kiro gwa kwanire ngane yega nande kagirite ngali bodi ora nyare kukunira kego igoro ya pono tokurigire general politics kurose nonye at the national level kwanyoranga kurose kongoro agusi nonye abara ya biga baberete bari kurose county ya Kisii kurende na bagusi tubate muske Dr. Fred Matiang'i no muske David Maraga siasa yachakire kuimoka kiro kenda ebuno musaye tinka girtinga ne kinorana che lakini no bwate inkiringire likiora nyare kusanga igoro yengane yigegenderete inje no mugusi na ande ni ina kine tikuno mugusi batia mangana siasa na mangao sana Fred Matiang'i is able he can be president but there are ways enjera nero ma tekerote tekento kere national you have to come out clearly otebia abantu ngagaki abagusiba mindo bona sokire ekyo no and bali ba ku support of course na nchina bangu mu support tara abatebi nkoboliare people are speculating maybe it is a strategy but what kind of strategy because none kero William Ruto arekori gichikure tamu ya kabere muna basoete as DP igatarete the entire Kenya he made friends ama tengo enda western ngo enda kenyorogete nimbwate nyarebe ukumbangira ku mobilize abantu ngo twalera lioro ngo genda Mombasa I have Fikrini Jacobs omusawo moke ukumbangira abantu mbaumire ngo genda Gusii ngarenga Ruto achite gusiyekera ari kuboli chikura kitutu chache no tuyoka achite 6 times I shook his hand 6 times kero kende bigana gutararo sikinja watu musani na bwate mheshimiwa Japhet Nyakundi and many other leaders ndamo bongera was working with William Ruto because Yogamba was working with William Ruto Machogu the former CS so many people were working with the president korugusio kana bwate leaders babo sorongo arocho na bali kubutorero chironge bibungu kerengaki keragwa tora gwerende Ruto bagata chance kabisa mna basani ba korugusi that is an example we also need to have friends koru na ntu abagusi ndo bantu gora bagusi koru western ndo bantu gora bagusi koru Nyeri koru Mount Kenya ibarukire mulima and tiango tenga those people are very tricky they might Another thing, I'm satisfied with my area MP.
oligare namba isana ase serikali is the national treasurer UDA bono nande nkinda gani nande gosoka guchisikongo chikoligi because onye no negotiation he has negotiated to anole chipa he has negotiated to anole chichiro he has negotiated to anole amache nonya amache ka involved aye koro bunge yawo no isanekete otatikarende ebicha yawo no musa ekero tubata fry abaika babere nere buya barai babere kwesokia kurwasa yamo kwanza tutebe kurwasa county yamo patete koligi ekero kyo barai bwe and imagine we only have 2 counties Maraga comes from Nyamira, Matiangi comes from Nyamira. Nyamira yore county what is na Kisii county. Bono rochen chisa na chikule chicheito. Maybe these our great leaders. I call them great because they have done great things to our country. Eba bwana nete ko chamoli tangani. Pa iguane bon. E task to bwende ko babu na mugusi. Pa chamoli tangani para iguane. Because we have only 2 counties. Fighting against yomo Nyamato bwate 16 counties. 16 Rift Valley bwate 16 ntuto bwate only 2 kono ndai na cho compete yes na ndebono to abide divided yes bono kurwa division ya chire katia because Maraga is also nere na bwate etachi ya kuchesa abantu it is a household name na ere na bagosoka abantu bamwakire chikura out of Vegas yakorete maybe yagogetia abantu Matiang'i also did exemplary well countrywide na amanyire bonsi mbakorete yes bono bonsi babere chieri jasokire chieri echibono chikosoka ibere chikure chichabaga ikanira abanyamira na abagusi ndogo goikatobe divided na bona bora nyorenje my best candidate is Maraga I'm going to vote for him because I need leadership echegusi but tende karo kuligiri siasa in a dynamic way ndo kule chinji wisa na barabwa banyene boka bago waka na kurusi ngenge goti konyarekana ite konyarekana yeah mbio mono sana tukirana ase ore Mr. Eric ngira nyare ukwana rekero rochenga barai babere banyare kwesoke kigima bonsi mbaita bire kuru asembere meri babere bakora mutuka makega lakini bononga etoke basokire babere otari konwani Matilda liswali linchi kware ko boli tali uyu kagera neri swali liane again tonte tekoko tebi 2027 William Ruto Matiang'i ngumwirarenga abari ya baso kire babiri umugaka Maraga is our elder and into musikete sana but it is very unfortunate or decided to cope project kusalirie community opportunity of course tiganda ko tebi the people who are fronting Maraga n'abantu agutara na barabu n'abantu ba UDA abantu bakumwakire koko the same people bagotera William Ruto I might be forced to intervene no ekero kuri my brother ekero kuri geria bagambia babere oyo Maraga era ukwanire ngobori ale chikura I'm coming there ekero gocha se Matiang'i is using proxies kwaro chinande senator atebetenga between now and 2026 if Ruto is going to work well for our people akolega si ekorekana bona botu ko mo join kwaro so eri bagara kora ukona abantu ba UDA yes they are so much obsessed negentu nga Matiang'i tarakwana nguchari kubori chikura nje can confirm to you here Matiang'i is coming and Matiang'i kubori ale chikura how do you know I know because bono my boss is the right hand man how do you know Maraga said clearly ngalibaga I serve the nation from his mouth just wait why are you in a hurry it's nero maite game plan yai inche my political mentor agonte bika for you to be a leader especially in politics the air must sing you first noroche the air must sting you first and the air you are seeing it is the same konya kukwana ki ngatari kuboli tarakwana bono nchendo che Maraga ngo chikwakire kura he has the right but for us igendo turatebi abantu baminto mo basa gwanja chikura chito chibageke Matiang'i nere na intuto bwate because bona kera tokota binga we don't have numbers gairo twalire numbers onya ko be president Rairo bwate numbers yichi ere na bwate numbers onyako be president for us to negotiate in any government go ikana into totoke on that table no muntu bweko gocha kutoira gari no mumurora togoli Fred Matiang'i
nero cha kutubika semesa Maraga is a state project no Mr. and we are Eric not going to abantu baitu barabu Matilda I'm sorry to say that but we are going to tell our people igorono wale ngina babo neto mojumbe oyu UDA obole tichikura akabu oyu UDA chibloga chionsi picha UDA they are supporting Maraga ngane yiga emura chigocha to ikwaniriri tukoringa korinda sibonika to focus ya sabasae enkagirite asinginto nainde yebiro kwanira ngo musae ringana elimo averiga musando bosi uri utekerete busuko rigirete kuro ase no nyina asenka uri no nyase skuru nyara kumukwanira ngo ayibuna uri kwaro rire busekero kene wa interacting na basaya bange ando umanyete kikigendereta ase chi constituency chi nyingi asoro kongorwa busi nchira kiora nyara kumusaya omoya litanga nale gotebya basaya ba minto of course ubugima bwakongire but number one intuna basaya kwanza we have to take the responsibility number one oburai toguchikutwara usuburai tubwate you are the people mukubika baraya sebirugo murigereri sana abantu tokubika sebirugo number two ekarakalie in any way aliya sokunyara to basako chaore gasi ikigasi ndora akore ore engaging at least inyare kokokonya igento kebe be consistent negintu birio ogokora ebintu ebingi uguchakake wachakonyoranga at least ko ikirasi gete asokonyoranga omigegete chio bisito nchiroro che constituency ya Kitutu Chache South constituency inchuto nyare gusanga asege ntoro chenga ikeiga nare kokora iga na bonko nyara kokonyeka to basa kuikaransa obe depressed onyorenga kwasiriri tara chio bisito to bwato bisi ere next to Busongo Hospital gali tugona obusio mujumbere tubwato bisiende nyanchwa mumbu gali nande tubwato bisiende ali musocho angene chiro ali police obisito neroro inchu data mangana ndo nsusinga na dinde yonsiro turabwaterane munabasai no bisio mujumbe tulisugume motu tunyare gokonye kamunige saku ekekia mambia nande na intu tunyare gwekarakari tukinige saugito ne community omweli opi mheshimiwa Kibagende nanchite sana basai akubaganiria matukama ya nande singa nalinde lyonsi ipi inchu tunyare gusanga tubwaterane asamagendero nyekende ngero rekenyoro tulipoti tubwaterane 2027 bwate bibande tubeke Kibagende kirugo no mheshimiwa Fred Matiang'i kirugo pia mono sana mbia mono sana tokwirana ase Polycarp kero kende ndo chenga onara iga okurukunga Will Eliza otagete okomanya igoro amagana naraiga ndo cha kukwana iga oranya likwiraniria seta gike mo oyoka eginte gitangana ndo cha koteba ekero okendete gukora research ime ya Kitutu Chache North agotebanga egati yebinto mbere bya bere bikomo chanda akubolinga where is our mega jackpot school Marani which was once located in Gesangora na aboigo akuboria igoro ya KMTC nga iyo yabirike koba bose kikoena no eiranga nkoerere ase chinse motire cha Marani kolendetera nyara gukoreka na abo gokorwa na abo igondo cha gukwana mangana education system healthcare system agotebanga it's in shambles ebinte binganya le kubeka gabo akira kubolinga aye buno ekero gendete gukora obutuki ingi kwanya lego korase amangana ayo ndo chana manga gendete gukwanira iga our roads are in pathetic condition springs ngevitacho mbibo atia mache nebinde binge ebyo oyo gakoboli tutanyara gusoma singinjo yebiro those are good questions someone who has done research about my constituency that njagire chipara njire chiakera chirano mujumbe ne cha national government stokobekela chipara chiakera chonse pindi Kitutu Chache North done wonderfully well nechisema cha MCA abo rio MCA nechisema che school chinsema che school we have done about 3 schools chikwaga properly yere yama yabo geturi uibona ila nase ward ya any ward ya go defend ya Marani geturi ere sense ward we have done a school there story building and then sane birasi 8 ya ediro already are complete. We have done another one at Entanda Primary School yo ere ya very complete ere Manyerero ward we have done another one at Tambacha ere complete ebirasi 8 bya gachire gorofa ere complete bono next to budget yetu tubwate ya CDF ngokora tore gesaba kwa private secondary school ebirasi 8 ibonera minute mega jackpot at least not military ya because chi project chiko kwa nechi na sana ase school yetu ya Marani bono to chiko para gesaba kwa ago kwanira igoro yebitacho ngiora nyare gukwana ebitacho ine gasi
tukurigiria mangana health system Health system lazima it is a full function. Yes. mangana ya county Yes. mbia mono sana kere kwa renge gukwana ndochinga aiga antara chukwa alibaga oranyare gukwana lakini amabori yairire nkagirete nkiora nyare gote yabasaye kira tugukura bono Abasaye baminto. Omuswahili atebete uchana ni moshi. Tigatuye bange. It is our time. Amangana litwale gote bigungu bugambi mambi toboche kugamba. We are leaders of tomorrow. Tigatugambe bono tugwenete kugamba. And I want to encourage them. I want to appreciate them. Abasaye. Babe bago support kunanchi. We have been working closely. I know the challenges of a young man because I'm a young man. Because emiake between unatole mpaka 35 wikatwe bange tokole we lay totally emesingi emia. We keep ourselves busy as a community. Tigato take part in community development. Tigato ikabarai baitange. Yaikirenga kibono tugata barai bale friendly. Tukubaligia we start up projects mnabono chiyo kutuga chingoko. Like now in Jemnande ganimwate project in Tateko and I'm going to involve youths, Marani and the entire constituency. A project here elaborate a sign a capisomo dago jucha kono benchmarking. Abasaya abachicha tualigeri tuara na kitura sukegochu. There are so many things to wenda okora. We keep ourselves busy and to make our kisiasa. Mbia mono sana kijana ya Bogitutu akotevanga agoteva Kitutu chache south tuko sawa na kibagendi ndocenga igakira muntongo togiare omurayo ye na agonya gotevanga emiaka nikomi avo na bagende tukurigiria mangana siasa igati ya barai babire na kiro bagende tukonya gotevanga abarai baino mbuya abagokora emirimo korende tinyora ti abantu kurase ground banyare gusanga ibirengerere byabo ase bari mwensi osayori kwanyare kurika ujumbe yawo chaiga mbuya mono kegima na aboigo siasa tukonya gotevanga siasa roto basa kuveka asengoro na ndiko igwetu kubole kwa basa baiga ngoringa abasaye tibabasa kuitaba agotumeka bobe na aboigo kwanyare gwetuma kegima umonche murigere asengencho yebiro ngomwiranire ya Havila Akariri kurase studio ya kabere mbuya mono na aboigo basta bire nga abanyare gukwane babire batatu nje polika kungo kwani litangani my wife Helen mbia bana sana Ngiranese constituency my area MP is not around, is in Nairobi kutoligeria stima na ibintu binde nkwani mo chairman CDF Simon Mbaka omo mwana narabugo gukoro kujai Max umwana bomugambi nare na mukwaniri muntu muya sana na kwanirie na APA ito APA constituency tokumoroge ke urerie tena ria kuriera na ndari anjete sana na bali abange ntakwani akimbia mono monya bere Kenya sawa sasa ni mbia mwana sengenjoga tutegere. Mbia mwana sana na Eric. Mbia mwana sana ntetenkwa ni my wife Veronica Bosire na my children my they are watching Javan, Jafet and Janelle. Onse kubate mbia mwana na abantu banyatie kuneke nyorukiane oigo umujumbone kaite saina bwate show bono mampina eno aringa CTV saini se rediare. Poi gonkwa ni constituency manager Dennis Nyangwara mu chairman of CDF bwana Alfonso Songo amona a personal assistant mu jumbe Brian Unduso na ndo mu area P nyale gukwania na ande mutebinga mbuya mono director ya communication Kevin Ogeta mutenga mbuya mono bonsi P batenga tubwate Siketembe TV na ande twanyirigereria nero yokocha ya twamangana tutabina ki ground chire twanya kuibanga mbuya mono mbia mwana sana amaiga yongorengi wikire onsi kose ayori kwatumirwa maiga kwa yanyore nande baba kwanire mwensi sura mbaya rosafi na kororire korende na sengencho yebiro ngobairanelya mbia mwana mwensi na boigo kukwiraneria ayembia muno asinjira ya bene ayori utaraba kugukwana gose kugusanga agwetera asinjira ya ujumbe uchaiga ase studio kurende kwa bere na into kurumuchakano oika ekero twakurire njenkuru kwa Matilda Obaiwa twara oborigereria obia na inde ase bono kende gutigara ime ya Getembe TV wikarit koriankyo nyasaye oyo Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo
ayo mworo karugetanda ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokore